Shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw tsim sai nhtoi shani re u ga law. Dai ni November shata 21 ya, laban hpang 5 ya shani re, Jinghpaw shata, Kinla ta praw 2 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung shiga, Sara Byin a mungga, buga ndau lamang hte hpang jahtum, yungwi shawam hkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Ya hti na gaw, Luka laika, daw kaba 19, kaji 45 kaw na 48. Ya shi nawku Htingnu wang de shang nna, arai dut ai ni hpe e shaden shapraw let shanhte hpe tsun ai gaw, nye a nta gaw akyu hpyi ai nta rai ra ai, nga nna ka da nga ai. Rai timung, nanhte gaw dai hpe damya lungpu shatai myit dai, ngu wu ai. Shi gaw shani shanang nawku Htingnu e sharin shaga nga ai, jau kaba ni, laika ka ai ni hte shawa masha ni a agyi salang ni chyawm gaw, shi hpe sat kau na lam tam nga ma ai. Rai timung, shawa masha ni gaw shi a sharin shaga ai mungga hta myit jung ai hte madat taw nga ma ai majaw, kaning di na mung n chye mat ma ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, nawku Htingnu hpe Yesu yeng seng kau ai lam na la lu ga ai. Dai ni na poi gaw, Joakim hte Anna, kanu yan kawa gaw, kasha Maria hpe nawku Htingnu hta nga let e magam gun na matu sa ap ya ai poi rai nga ma li ai. San pra ai Alhpung gaw nawku Htingnu na Maria a shani shagu na prat gaw, tut e tsawra ai myit hte shi a prat ting hpe shi a Karai Kasang hpe ap nawng ai lam rai nga ai. Karai Kasang hpe sep kawp ap nawng daw jau ai ngu ai lam gaw, jaw kaja ai lam Maria a prat ting hta asan sha mu lu nga ai. Ndai poi galaw ai a karing madung nan rai nga ai. Wa Sara Byin Paw Kru tsun ai, Maria a poi nkau mi nga ai. Chyum laika a madang n hpring ai lam ni nkau mi nga ai rai timung, manu dan kasi la mai ai mai kaja ai lam ni lawm nga ai hte, kamsham manu dan ai lai ni hpe hti htinglet ya lu ai manu ni a majaw, anhte kamsham kamhpa ai Karai a magam bungli hte ra sharawng ai lam ni hpe shi a prat ting ap nawng nna galaw sa chye na matu, nu Maria gaw anhte hpe sharin ya nga ai mung rai nga ai. Ya matut na, Wa Jau Thomas Sulaw Bra Awng shana ya na, nawku hpung shiga, Wa Sara Byin a mungga ni hpe hkam madat la nga ga. Hpa n lu ai, hpa n nga ai ni hpe anhte a nsen hpe shap ya ga. Wa Sara Byin Li Yu gaw November 19 ya shani na General Audience hta kamsham ai hpung masha ni hku nna ra kadawn nga ai ni hpe karum na matu, grup yin hpe makawp maga na matu, anhte a nsen hpe jai lang na matu, Karai Kasang shaga nga ai hpe kamsham ai hpung masha ni hpe shadum ya lai wa ai. Yesu Hkristu anhte a myit mada lam ngu ai ga baw hpe matut let, General Audience hta Wa Sara Byin gaw madat nga ai hpung masha ni hpe Yesu ra sharawng ai hte maren galaw na matu, Hkristu a hkrung rawt ai lam gaw anhte a prat hpe galai shai ya na ahkang jaw na matu tsun shadut da nga ai. Hkristu a galai shai ya lu ai atsam, Hkristu a hkye hkrang la ai magam bungli hta shi hpe ahkang jaw ai rai yang, Karai Kasang kaga masha ni hpan da ai lam ni hte kanawn mazum ai lam hpe galai shai ya lu nga ai. Maria Magdalena a ga shadawn. Maria Magdalena gaw shawng nnan e hkrap let, hkrung rawt sai Yesu hpe sun sin ai wa shadu lai wa ai. Shi a mying hpe shaga ai shaloi she shi bai dum hprang wa ai. Ndai lam gaw anhte mung Hkristan myit mada lam hpe asi si ai ni tai na matu ahkang jaw ra ai. Anhte a myit masin hpe galai shai ra ai. Ya aten na mayak mahkang ni hpe hparan ya lu ai lam hpe e madi madun dan nga ai. Sun sin ai wa a lachyum. Wa Sara Byin gaw, Yesu gaw yawng mayawng hpe nnan shabyin kau ai majaw, masha nnan re ai majaw, Maria Magdalena gaw sun galaw ai wa hte hkrum ai ngu myit la ai hta shi n shut nga ai. Shingra tara hte e pawng hpawm ginlung ai lam, n nga masai Wa Sara Byin Francis a Laudato Si hpe lakap nna, Wa Sara Byin gaw myit sawn sumru yu ai lam ra ai hpe madi madun let, dai n nga yang, shinggyim masha gaw sun hpe makawp maga ai wa n rai, dai sun hpe jahten sharun ai wa tai wa na hpe sadi jaw da nga ai. Si hkrung si htan hte hkrung rat ai lam gaw, integral ecology a wenyi lam a npawt nhpang rai nga ai. Ndai lam gaw, Yesu ra sharang ai tengman ai lam hpe galai shai kau ya ai hte garan ginhka n mai ai lam rai nga ai. Galai shai wa lu ai labau, Maria Magdalena bai nhtang wa ai lam gaw, ra kadawn ai galai shai ai lam a kumla rai nga ai. Wa Sara Byin Leo tsun ai hta, myit masin kraw lawang kata kaw na hpang wa ai wenyi lam gaw, labau hpe galai shai ya ai. Masha ni hpe shawa man hta shang lawm shangun ai. Masha ni hte hpan da ai lam hpe makawp maga na matu, kahkyin gumdin lam hpe shamu shamawt shangun ya lu nga ai. Wa Sara Byin gaw anhte a lit hpe hkap la nna, gun hpai nna, du lu ai sun shing n rai Hparadisu hpe mu lu na matu, nsen n pru ai ni hpe madat mara ya lu ai atsam, chyoi pra ai wenyi jaw ya na matu, akyu hpyi ga hte e hpungdim dat da nga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shana na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Laiza Jaginwang Jeyang kaw shanu nga ai Assumpta Maru Lungban gaw, anhte yawng hpe lu na sha na bu na hpun na hpe ra n rawng hkra karum ya nga ai chyeju madu, alu madu ni yawng hpe grai chyeju dum ai. Chyeju madu ni yawng a ntsa, Karai Kasang wa htam latsa shaman ya u ga, anhte hpe karum ya ai a marang e, yawng mat ai lam n nga grau nna, lu su lu su nga mu nga mai ai, shaman chyeju tutnawng hkam la let e grau nna ya hkak ai ni hpe, karum shingtau lu mu ga, nga nna myit dum chyeju dum shakram dat nga ai. Matut nna, Assumpta Maru Lungban kaw na sha, shawng nnan Karai Wa hpe chyeju shakawn ai. Myu hte mungdan a matu asak amnawng mat wa sai, salang labang, brang awng, asak 37 ning, Madu a lata hta yup pyaw mat wa sai. Shi a wenyi ngwipyaw ai ja mungdan hta nangai nga lu u ga, share shagan ni yawng a wenyi ni mung madu matsan dum ai hte, ji Abraham a lahpyen hta nangai nga u ga, nga nna myit dum akyu hpyi ya nga ai. Matut nna, Assumpta Maru Lungban kaw na sha, Jeyang lawk 7 hta shanu nga ai, gu Lagwi Yinghkaw, moi Mangshang, Chyang Nam hte jan marip htu na yan moi ni yawng, ngwipyaw hkam ja dat e, myit kaji garen ai lam n nga, Wa Karai Kasang kaw na shalan shaban ya ai chyeju hkam la lu mu ga, akyu hpyi ya dat nga ai. Matut nna, Assumpta Maru Lungban kaw na sha, lai wa sai aten hta anhte nu hpung ni yawng hpe e myit hkrum lam lu hkra, makam masham hta e rawt jat hkra woi awn la sai chyeju madu rai nga ai mama Malai Lup Mai hpe ndang tsun hkra chyeju dum dat ai. Nunghpung n-gun awai ten hta, misa hkungga hta, hkrung ai alu hpe sak jaw ra ai lam, chyoi pra ai hkum nga ai shara hta, chyoi pra hkum hpe sa kawan yu nna, Madu Yesu hta akyu hpyi la ra ai lam ni hte, anhte yawng hpe myit shang sha hkra si mani ai hte, tsun shatum lam woi ya sai mama hpe galoi mung chyeju dum ai lam hte, mama ngwipyaw hkam kaja let e, sasana magam hta grau nna shakut lu u ga, nga nna myit dum akyu hpyi ya dat nga ai. Matut nna, Lashu Katolik sasana, Panpau Jau aseng, Hpapying mare hta shanu nga ai, Satji, Kumhpang Sara Myu a wenyi ngwipyaw ai ja mungdan hta, nangai nga lu u ga hte, ngam nga ai dum nta masha ni yawng mung, myit simsa ai hte e shalan shapen ya chyeju hkam la lu mu ga, nga nna, Assumpta Lungban kaw na sha myit dum akyu hpyi ya dat nga ai. Matut nna, chyeju madu Jinghkai wa Anthony Maru Daulum a wenyi ngwipyaw ai ja mungdan hta nangai nga lu u ga, mungkan ga hta nga ai shaloi, shut shai kau sai mara kaji kaba mahkra hpe, Wa Karai Kasang kaw na matsan dum hkyem sa raw dat ya hkrum nna, ngwipyaw ai ja mungdan hta nangai nga lu u ga, ngai kasha chyeju n lu htang ai rai timung, Wa a matu galoi mung myit dum akyu hpyi ya nga ai lam, Assumpta Maru Lungban kaw na myit dum akyu hpyi shakram dat nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Malai Lup Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, yu ngwi shadang, laja zau doi hkawng shangwi shapyaw da ai, Myu tsaw mung tsaw ai myu ngu ai yung ai mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Namlimpa jau Asai mung lusha ninghtawn Bagarai mare kaw nga lai mat wa nna, ya Kanbau magam bungli a majaw Pangwa ginra Hulushan hta du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, ya ten hta Singkabu mungdan kaw du taw nga ai, aning Miss Mary Dashi Hkawn Nan hkum nan madat hkam la, n-gun awai lu ga matu hte, dum nta kun dinghku mayak mahkak a majaw ja gumhpraw tam hkawm nna, maigan mungdan sha shagu hta du taw nga ai nu wa hpunau ni, myi kaji karen nga ai ni yawng mung, myit shalem shabran n-gun awai hkap madat la lu ga matu, laksan hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de Zaubung mare kaw nga lai wa nna ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, ya ten hta majan byin nga ai, shara hkan shanu shingbyi nga ai anhte a Wunpawng myu sha ni yawng a ntsa hta, Madu Karai Kasang shanhte hpe shi malum ai shara de lam woi madun la lu mu ga, machyi makaw hkrum nga ai ni yawng mung, alwan mai sai wa lu u ga, Jinghpaw mung chyingsha ni yawng myit ngwi myit pyaw, hkam kaja ai shaman chyeju ni hkam la lu mu ga, akyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de Kuhkai jau aseng, Hpuphyek buga hta nga lai wa nna, ya Kuhkai kaw bai htawt shanu shingbyi nga let, Kanbau magam bungli a majaw Miwa mung, Wen Hu hta du taw nga ai Elizabeth Maran Hkawn Nan gaw shawng nnan, Karai Wa a chyeju hpe shakawn nngai. Ngai a dai daw buga, Huphyek kaw shanu nga ai hpung sara ni hte hpungtau ni, hpung masha kaji kaba hte jinghku jingyu ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga hte, makam masham lam hta grau nna shakut shaja, galu kaba rawt jat wa mu ga, yawng hpe grai marit myit dum let kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Prang Kadung jau ginwang, San Pawlu sara ninghtawn, Loi Ying mare hta nga lai wa nna ya ten, hpyen majan a majaw Panghkak jau aseng Loi Je seng ja Asikyam kaw e shanu nga ai, Jan Madalena Kaw Lu Kaw Yawng gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn nngai. Ya ten hta hpyen majan a majaw, Jeyang Lawk Jahku kaw shanu nga ai, Kanau Kaw Lu Htang Bawk, Arat Nam La Nan, shan nu wa ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai shaman chyeju ni hkam la lu mu ga matu, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa. Dingsing jau aseng, San Luka lana sara ninghtawn Bumsip Pa mare kaw shanu nga ai Cecilia Dashi Roi Ji gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum nngai. Laiza hta hkuhkau la lu ai manaw manang ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai chyeju ni hkam la lu mu ga, ja gumhpraw tam ai manaw manang ni yawng hte shawng lam hta shakut hkawm sa nga ai myu tsaw share ninghkring ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja ai, hkam jam lu ai chyeju ni hte hkawm sa lu mu ga, kyu hpyi ya dat nngai. Ari magam gun ni yawng hte ari shiga hkap madat la nga ai ni mung, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, kyu hpyi ya let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Rosalin Labya Bawk Htoi, Laksan Ra Sharawng hpyi shawn dat ai, Myu tsaw mung tsaw ai myu ngu ai yung ai mahkawn hte, shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau Jinban yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Anhte gaw myu tsaw ai myu, anhte gaw mung tsaw ai myu, myu tsaw myit n rawng ai wa, mung tsaw myit n rawng ai ni, kadai n nga. Lang ai lang nang n-gu, ang ai shara n-gu, rai tim, pandung langai. Dai salum kaw na, myu tsaw myit hpe, ntsa lam sha yu na, dawdan hkat n mai, pandung hte san na. Masa lam ni n-gu, ningmu ni mung n-gu, rai tim, pandung langai. Dai sai lam kaw na, mung tsaw myit hpe, ningmu kyip kyeng ai hte, jeyang hkat n mai, pandung hte san na. Anhte gaw myu tsaw ai myu, anhte gaw mung tsaw ai myu, myu tsaw myit n rawng ai wa, mung tsaw myit n rawng ai ni, kadai n rai tim, pandung langai. Dai salum kaw na myu tsaw myit hpe, ntsa lam sha yu na dawdan hkan n mai, pandung hte san na. Masa lang ni n-gu, ningmu ni mung n-gu, rai tim, pandung langai. Dai sai lam kaw na mung tsaw myit hpe, ningmu kyip kye ai hte, jeyang hkan n mai, pandung hte san na. Anhte gaw myu tsaw ai myu, anhte gaw mung tsaw ai myu, myu tsaw myit n rawng ai wa, mung tsaw myit n rawng ai ni, kadai n nga. Anhte gaw myu tsaw ai myu, anhte gaw mung tsaw ai myu, myu tsaw myit n rawng ai wa, mung tsaw myit n rawng ai ni, kadai n nga. Myu tsaw myit n rawng ai wa, mung tsaw myit n rawng ai ni, kadai n nga. E, Hkau Kun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan nau majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai, arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga ai majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na re? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 090-45-1547 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.